Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksoa, da·o kusi ong·bai angni gong·ram video na·simang sakantikon angni bimingan Teng·ri Ra·gitok Sangma. Da·alo na·simang nienga ian Teng·ri Ra·gitok channel-ko. Na·simang sakantikon anga bebera chingni video watatgipako na·simang nikman·aha inemung ia Jabirong TV-o sabo na·simang nikkuja ong·genchim ong·ode na·simang iani nikna man·gen aro channel-koba subscribe ka·e donbajobo, maidakode chinga 1 lakh subscribe-na bang·jaha, na·simang dakchakatna gita man·gen. Indigimin na·simang ia angni video-na skang na·simang video watatgipako nikenggen, ian dingtangmancha an·ching A·chik a·songni West Garo Hills-ni DC Ram Singh-ni an·chingni A·chikni cha·a ringaniko cha·e nianirangko na·simang nikna gita man·engen. Ian ong·a Sibargrik picnic spot-o da·al A·chik food and drink competition-ko ong·ataha. Da·o ia competition-o ia Turani DC-ba bakko ra·eming cha·e ringe nianiko nikna gita man·enga. Ian mingsa an·ching A·chik jatni cha·a ringanirangko ripingani gita bongchongmota. Ian da·al salni bako Sibargri ong·ataha aro iano Turani DC Ram Singh-ba bakko ra·angaha ine an·ching ia video nikna gita man·enga. An·ching knairangkona ian Afghanistan-o ong·gipa obosta. Da·oba Afghanistan-o changsatai bomb blast ka·taiaha. Ian Muslimrangde Sukrobar salo bi·aniko dakronga. Indake ia bi·ani somoio Sukrobar salo bomb blast ka·aha. Ia bomb blast ka·anio sak 50 manderangni an·tangtangni gamchatgipa janggiko gimatna nangkaaha aro sak 100-na baten iano saknanirangko man·aha ine an·ching knasona gita man·a. Ian Afghanistan-o Talibanrangni sasonni ning·o ong·oba ian dakgipa obostarang ong·enga ine an·ching knasona gita, niksona gita man·enga. Tom·tomani dongkujaenga ia Afghanistan a·songode. An·ching sakantian knasona gita man·enga. An·ching knairangkona ian Aryan Khan, Shah Rukh Khan-ni depante. Saobarangde knade knaha, indiba haida mai mancha daka, iako namede ma·sijaengnaba donga, anga on·titi tangtang sikenga. Shah Rukh Khan-ni depante Aryan Khan. Bisongko dingtangmancha ia jahajo party, dal·gipa party ong·atmiting somoio drug baksa rim·aha ine an·ching knasona gita man·enga. Da·ode iako maidake NCB dolrangara rim·na gita man·aha. Da·ode anga on·titi iani gimin aganatna gita sikenga. NCB dolrang maidake Shah Rukh Khan-ni depanteko rim·na gita man·aha. Ia jahajo dal·gipa party-ko bisong ong·atahachim. Da·ode ianoara dal·gipa manderarasa ong·achim. Ia party-ko ong·atna skang ru·uta salrangna skangan bisongde online ticket-ko palaha. Ticket-ni damara ong·a 80,000-oni lakh 1-ona ong·achim. Ia ticket-rang ian man·e cha·giparangni, tangka bang·giparangni bakko ra·anisan ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. 80,000-oni lakh 1-ona ia ticket-ni dama ong·achim. Ia ticket-koara bisongara ru·uta salrangna skangan palaha. Online book ka·na gita man·aha. Uno mitingo ia NCB official-rangara sak 20-rangni gita ia ticket-ko book ka·aha aro ramram mande dake bisong ia bisongni party-ona sak 20 NCB dolrangara ia party-o bakko ra·a. Da·ode ia party-o bakko ra·ani ja·mano ia Shah Rukh Khan-ni depante Aryan Khan-ko drug baksa rim·aha ine an·ching knasona gita, niksona gita man·a. Demna Shah Rukh Khan-ni depante Aryan Khan da·on dipete bail man·kuja. Aryan Khan-ni okil Satish Mani Shinde Aryan Khan-ko jokatna gita joton ka·enga. Indiba da·on dipete Aryan Khan bail-ko man·kujaenga. Ina sal 14-nade bia jail-on dongna nangnaba donga. Haida jail-on dongna nanggen ine agananiko an·ching knasona gita, niksona gita man·enga. Anga na·simangna iako san dal·e ra·baa, na·simang sakantian angni video-ko chakchike nisoaha, na·simang sakantikon chakchike nisogipa sakantikon anga na·simangko gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·bea. Maina na·simang ia video-ko chakchike niahani gimin, anga na·simangko angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela.